Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus hluas nkauj ces tab tom yuav mus tus phom no lub npe hu Mim Xeem Xyooj, muaj hnub nyoog li 17 xyoo, nyob rau ntawm lub zog Noo Npoo, xav Triềng Ân, huyện Mường La, tỉnh Sơn La. Nws tseem yog ib tug nkauj xwb tsis tau muaj tus hlub na. Yog ib tsoom phooj ywg sawv daws pom kuv daim video no lawm, xav thau nws tus xov tooj los yog xav nrog nws ua phooj ywg no, sau ntawv rau hauv qab kuv daim video no, kuv mam li xa tuaj rau nej txhua leej txhua tus. Tam sim no peb npaj saib seb Mim Xeem Xyooj nws tuaj puas yuav raug na. Chúng cái bụi cây kia rồi. Tus hluas nkauj uas peb tab tom pom nws tseem yuav tua phom no, nws lub npe hu Nub Xeem Thoj, muaj hnub nyoog li 17 xyoo. Nws nyob rau ntawm lub zog Haav Tsaaj, xav Triềng Ân, huyện Mường La, tỉnh Sơn La. Nws yog ib tug hluas nkauj loj siab ntxim hlub tshaj plaws, tiam sis nws tseem tsis tau muaj tus hlub kiag li. Yog ib tsoom phooj ywg sawv daws xav tau nws ua phooj ywg los yog xav tau nws tus xov tooj, thov sawv daws sau ntawv rau hauv qab kuv daim video no, kuv mam li xa tuaj rau nej txhua leej txhua tus. Tam sim no mus peb saib Nub Xeem Thoj nws tua seb puas yuav raug na. Các đồng chí chú ý nhá. Ob tug hluas nkauj uas tseem tab tom yuav tua phom no, tus nyob ntawm rau sab Lauj Xwm hu ua Mos Xeem Tsab, tus nyob rau pem sab Lauj yog nws hu ua Qaim Xeem Xyooj. Nkawd ob leeg kuj muaj txiv muaj me tub me nyuam tas lawm, tiam sis ua lub neej tsis raws li lub siab xav, lawv ob leeg kuj rov qab los nrog niam txiv nyob lawm. Tam sim no tseem tsis tau muaj tus hlub kiag li. Yog ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg xav tau nkawd ob tug xov tooj los yog xav nrog lawv ua phooj ywg, thov nej sau ntawv rau hauv kuv qab daim video no, kuv mam li xa tuaj rau nej txhua leej txhua tus. Tam sim no mus peb npaj saib ob tug hluas nkauj no seb nws tua puas yuav raug na. Tus hluas nkauj uas tseem tab tom thov phom no lub npe Zeb xeem Xyooj, muaj hnub nyoog li 19 txog 30 xyoo. Nws kuj mus yuav txiv ib zaug lawm tab sis ua lub neej tsis raws li lub siab xav. Tam sim no nws rov qab los nrog niam txiv nyob lawm, nws kuj tsis tau muaj tus hlub kiag li. Tseem tab tom yuav tua phom no lub npe Mim xeem Thoj, nws muaj hnub nyoog li 19 xyoo. Nws nyob rau ntawm lub zos Haav Tsaaj, xav Triam An, huyện Mường La, tỉnh Sơn La. Nws yog ib tug hluas nkauj loj siab rog, txwm hlub tshaj plaws. Yog ib tsoom phooj ywg sawv daws pom kuv daim video no lawm, xav tau nws tus xov tooj los yog xav nrog nws ua phooj ywg, thov nej sau ntawv rau hauv qab kuv daim video no, kuv mam li xa tuaj rau nej txhua txhua leej txhua tus. Tam sim no mus peb maj saib seb Mim xeem Thoj nws tua puas yuav raug phiaj na.